Dophani chini thinangni kaisa rajdhani wngsinai. O aguli Agartala, obono chwng tai emang nugwi lab kwrwi kha. O emangno chwng khibi ri risidi. Tabuk Khumulwng se chwng emang ma nuksinai. Aboni bagwino tinini meeting-o belai guruttopurno tongmani bagwi Sabroom ani kaisa program tongmani ang thangliya. Deputy CM saheb no ang saka, ang thangliya, nwng thangsidi hinwi. Ang sanani naio, chini je ADC, Autonomous District Council elaka je khonjo rijakmani, mo bosorir por bosor sorkar oro change wngo, phaio, kaisani pore ta kaisa swlaijago, kintu development wngya oro. Kuno unnoti wngya. O tini ang yang twi phaimani wandwi bari jora kai waisa beno pathor rwui lama kaham kai swlamjak. Jei matra Tiprasa para phai sok paikha kani i soiling abo bo kwcham. Wansa amchaio hwnkhe khe mobile net jabo man man tongo. Tiprasa amchaio phaikha khe mobile net maya, kaisa phone khai khanaya. Totra sebwi o khorang paya wngma hai o. Omtwi wngya da? Maya. Tamo hwnkhe chini oro kwbangma tower kai tong phano borok abono kisa power kom ri toni phu. Omtwi hai kheno development ni rang tini judi ADC no rikha wngya khai tini Khumulwng o 8-9 mas no norok nukhamo bwtwi kai chwng sakamo. NLFT ni Subir Debbarma kisudin age ani zonal o nungwi naharkha. Nogori bo phaikha ani no sutu bai. Subir no saka nini te 100 koti rang tongo. Nwng chini Khumulwngo oino jaga ta ridi, mai khoro ta ridi. O Khumulwngo no kisa nina 100 koti ni bisingo kisisa ri ridi hinwi saka ang bono. Hikai bo sao dara. O ADC chongmani ni sika khai je ani 100 koti jotto no ADC ni madhyome khainani tongmani. Tabuk je matro Tipra Motha phaikhe no yang ADC ta nahar ni si sai thika. Mane oroni kuno project kuno se borok mane ADC government ni madhyome khainani khai je mana khaiko. Hikai boni monitoring committee tongo, Home Minister ni aro approve khaina nangkho. Tar mane ADC elaka o kuno development je wngthun abo kebo naiya. Tar mane tabuk oro Tipra Motha phaikha hingkhe Tipra Motha ni se mung wngnai, BJP ni mung wnglakha, IPFT ni mung wnglakha. Aboni bagwi o ADC hapang ni yakti khai borok kuno development ni samung ADC o tabuk tangnani naiya, state government ni madhyome tangnani naiya. Tobo phano ang bono saka, aboni bising phano nwng ADC o kaisa wholesale market ni bagwi 5 koti taka rang ri ridi. Tai chini dophani aswk bisi kolok sengkwrangni theke suru khlaiwi silai bai onek chobang kha. Democratic lamatwi sei TUJS ni hoite tabuk jora onek chwng chini dopha hani bagwi wngkha. Jara thwinai, o hani bagwi jara jail chakha, thwi thangkha, borokno bisao waisa khulumnani bagwi chati duk sogwi khum boknani bagwi kaisa simelang naithok kai tangwi ridi. Aboni bagwi nwng 5 koti ri ridi. Abo Khumulwngo no kaisa jaga nawi chwng khlaiyanai. Chwngno decision nalainai, bosorni bo jorao chwng bono khum boknai. Karon Bodoland-o Bodophano khum bogo, Bodopha bosoro bongni dophani bagwi samung tangmani bagwi ADC o kwtal hapang phaikha khaino aro puila chwng khum bokjago, bongni dophani bagwi thwi rinai tangnani bagwi. Aboni bagwi saka, hikai bo sao ang abono muitu narwknai, chaitoknai khlainani bagwi.